حي على الصلاة. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. N baadiŋolu, ŋa Ala tentu, subhana, ate miŋ jarita ka tentu, daafeŋolu bee Maarii. N be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye, aniŋ a la dimbaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo moo bulata a sinfaanoo ma, fo janniŋ alkiyaamoo looluŋo. Aaya kiliŋ be Suuratu Tawba. N be lafiriŋ ŋa n hakkiloo borindi jee. Ala ko, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Ala ko اتخذوا, i ye mutaroo ke. Wo le mu Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu ti. اتخذوا, i ye mutaroo ke. N keta Yahuudoolu ti. أحبارهم, i la lonnaalu. I la lonnaalu. Yahuudoolu ye i la lonnaalu muta. ورهبانهم, Nasaaraalu fanaŋ ye i la Ala batulaalu muta, i la ɲaatonkoolu. أربابا, ala jamaŋ jamaŋ na, من دون الله, muŋ maŋ ke Ala ti. I ye i la lonnaalu aniŋ i la ɲaatonkoolu muta batu feŋ ti muŋ maŋ ke Ala ti سبحانه وتعالى. والمسيح ابن مريم, i ye Isa, Mariyama dimmaa fanaŋ muta batu feŋ ti. Ala ko, وما أمروا, a ye a tara i maŋ yaamari feŋ feŋ na, إلا, fo de, ليعبدوا إلها واحدا, i ye Ala kiliŋ, a damma, Ala kiliŋ ka wo batu. لا إله إلا هو, batu feŋ te keriŋ tooɲaa kaŋ niŋ a maŋ ke a kiliŋo ti. سبحانه, ate jankuta, a seniyaata, عما يشركون, i ka a niŋ minnu deŋ. I ka Ala niŋ minnu deŋ. I ka a fo miŋ ye Adi ibn Hatim. A ko ŋa kiilaa moyi, صلى الله عليه وسلم, a ka ɲiŋ karaŋ. Ɲiŋ aaya. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Ate a tara, ate tarata nuŋ i la diinoo to. A ko kiilaa ye ko, إنا لسنا نعبدهم. Ntolu maŋ tara nuŋ ka i batu muumee ke. Baawo Alqur'aanoo ko, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. I tarata nuŋ i ye i la Yahuudoolu, i tarata nuŋ i ye i la ɲaatonkoolu, aniŋ i la lonnaalu, aniŋ i la Ala batulaalu, i ye i muta Ala ti, i ka i batu, i ye Ala tu jee. Ate ko kiilaa ye ko hani, ntolu maŋ tara nuŋ wo ɲaama. Kiilaa ko a ye bisimilla, silaŋ n se i ɲininkaa. Fo ali la lonnaalu maŋ tara nuŋ i ka dandiroo ke ali ye kuu la, miŋ ye a loŋ ko Ala ye a haramuyandi ali ka bula i nooma? A ko a ye ko, aha kay, wo ka ke le noo. A ko hani saayiŋ ŋa i ɲininkaa, fo ali la lonnaalu, ali la ɲaatonkoolu, i maŋ tara nuŋ ka kuu haramuyandi, miŋ ye a loŋ ko Ala ye a dandi, ali ka bula i nooma? Adi ibn Hatim a ko a ye ko, haa, wo ka ke le noo. A ko a ye ko, tilka ibadatukum iyyahum. Ali la wo baaroo, wo le mu ɲiŋ ti ko ali ye i batu le, ali ye Ala tanoo tu jee. Ala ko a daata le, moo si a ke noo, ali la lonnaalu ko hani, moo kana a ke, ali naata i bula i nooma. Woto ali ye Ala batoo tu jee le, ali ye ɲinnu ɲaatonkoolu, ali la lonnaalu, ali ye wo le batu. Ala ko a haramta, moo kana a ke, ɲinnulu naata a dandi. Ala ko a daata le, moo si a ke noo, ɲinnulu ko a haramta, ali naata bula i nooma, woto ali ye i batu le. Ali ye i batu. A kotoo mu ɲiŋ ti ko Ala le taa mu a la diinoo ti. Ala le taa mu moo taŋ ti. Ali ye a moyi baake, Ala le taa mu subhanahu wa ta'ala a la diinoo ti. Ad-dinu dinullah, ate le taa mu. Kabiriŋ a pareeta puru ka moo kii naŋ, puru a ye futa joŋolu ma, a ye muŋ ne ke subhana? Joŋolu bee, ka bo Adama ka taa fo moo labaŋo, a ye i bee sondomoo yelemandi. Jumaa le be jari la, jumaa le be hawulamayaa la, ka kitaaboo duŋ a bulu, a ye naa futa joŋolu ma? A ye moo wo moo taa yelemandi, a ye a je ko ɲiŋ maŋ jari a la. N batu ŋa loo jaŋ jomondiŋ, ali ka alifaalu minnu moyi, ali ka afaŋolu minnu moyi, ali ka cariŋolu minnu moyi, ali ka sirifolu minnu moyi, i bee, moo te jee Ala maŋ miŋ sondomoo yelemandi. A ye a je ko ɲinnulu bee yaara faŋ, a maŋ jari, i maŋ jari ka i kii, a naata Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ne tomboŋ, a ye a je ko ɲiŋ ne jarita ka kii. Fo ɲiŋ mu nendiroo le ti? A ye n faa je le, a maŋ a kii, a maŋ laa a la. A ye i faa je, a maŋ a kii, a maŋ laa a la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Kabiriŋ a bota wo to, a ye moo soto a be miŋ kii la, a ko saayiŋ tombondiri fulanjaŋo le fanaŋ bi naa, n be tombondiroo ke la moolu le minnu be tara la dandaŋo la. A la sahaaboolu, a ye ntolu bee je, a ye a je ko ɲinnulu, i maŋ jari ka tara Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam dandaŋo la, a naata ntolu ɲorindi fo ɲiŋ jamaanoo. A ye i faa ɲorindi, a ye n faa ɲorindi. A ye i la karamoo ɲorindi, a ye n na karamoo ɲorindi. A ye i la sirifoo ɲorindi, a ye i la mooroo ɲorindi. Wolu bee, ali ka siriɲolu minnu bee moyi, Ala ye a je ko ɲinnu maŋ jari ka tara ɲiŋ jamaanoo to, muŋ keta Kiilaa alayhi salatu wassalam na jamaanoo to. A naata i ɲorindi, i jamfata wo society la, i jamfata wo jamaanoo la. A naata Abubakar, Umar, Usman, Ali, aniŋ sahaaba toomaalu, a ye a je ko ɲinnu le jarita ka tara Kiilaa fee, sallallahu alayhi wa sallam. Silaŋ diinoo mu ɲiŋ ne ti. Diinoo mu ɲiŋ ne ti. Silaŋ moo wo moo naata Kiilaa koolaa, sallallahu alayhi wa sallam, moo wo moo naata sahaaboolu koolaa, i ɲaŋ na muŋ ne ke la? Ka wolu le simfa ali nooma. Ate daa la i ye taa kara la. Ate daa la i ye taa kara la. Miŋ be ke la wo le mu i be bula la wolu simfaalu le nooma. I ye Ala batu ɲaameŋ, i ye Ala batu wo ɲaama. Teŋ ne fo janniŋ i be duŋ na alijana. Bari niŋ i foota wo siloo la doroŋ, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko alijana siloo fele, a be laariŋ, a be tilindiŋ, i naata jenke alijana siloo la, i ye i faŋ je daa wo daa, a loŋ ko ite le mu saaboo ti. N baadiŋolu, Gambiyankoolu, ali a loŋ ko ɲiŋ ne mu diinoo ti. N lafita miŋ fo la, kafoo funtita. Muŋ keta Rawdatul Majalis. I ko, ali ŋa muru fo a ɲoolu be miŋ kaŋ. Ɲiŋ ne mu kiliroo ti. Kumakaŋo ɲiŋ santo a ɲiiɲaata le, bari a duuma a be sinandiŋ. Puru ka Gambiyankoolu kanandi, Ali a loŋ ko feŋ te ntolu kanandiloo la, ntolu niŋ Rawdatul Majalis bee, niŋ a maŋ ke ko m bee ŋa bambo kiilaa kooma, sallallahu alayhi wa sallam. Gambia duŋ sunnoo janjanta, walillahi alhamd. Dindiŋolu niŋ keebaalu beeyaata, musolu niŋ kewolu beeyaata, i be lafiriŋ ka murundi kooma. Ɲiŋ ne mu keloo ti muŋ be keriŋ. I maŋ sibiri saame kansul kele feŋ feŋ na, niŋ a maŋ ke ko wolu ka sunnoo miŋ fo. I ko haa, n faaɲoolu be diinoo miŋ kaŋ, ali ŋa muru wo kaŋ. Saayiŋ ŋa ali ɲininkaa, n faaɲoolu, ali ka minnu fo? N faaɲoolu, ali ka minnu fo? Itolu niŋ kiilaa alayhi salatu wassalam na sahaaboolu, jumaa le siyaata? Jumaa le keebaayaata? Jumaa le alifaayaata? Jumaa le sutiyaata Ala la? Ɲiŋ kafu fuloolu, n faalu aniŋ kiilaa alayhi salatu wassalam na sahaaboolu. Sika ti jee ko kiilaa alayhi salatu wassalam, a la sahaaboolu, wolu le fisiyaata ntolu faalu ti. Moo te balaŋ na wo la niŋ a maŋ ke munaafiq, miŋ ye a loŋ ko naafikoo lem, a maŋ laa Ala la, a maŋ laa kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Ala le ye a laa wo ɲaama, itolu le fisiyaata n faaɲoolu ti. Wallahi, nte be sondiŋ ko sahaaboo miŋ dooyaata sahaaboolu bee ti, wo lem fisiyaata n faa ti. Ala ye a laa teŋ ne. Ala ko, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wolu le mu annabiyo moolu ti, wolu le mu kiilaariyaa moolu ti, Ala ye doo fisiyandi doolu ti. Woto niŋ Ala ye miŋ kiiti, ntolu be soŋ na wo la. Ntolu ka miŋ kili, a maŋ ke ko n faaɲoolu be miŋ kaŋ. N na kiliroo miŋ ti, ali naa kiilaa alayhi salatu wassalam, aniŋ a la sahaaboolu i tarta niŋ miŋ kaŋ. Moo wo moo balanta wo la, wallahi, i la liimaaniyaa jiibee. Abdullah ibn Abbas, ترجمان القرآن، حبر هذه الأمة. Kiilaa alayhi salatu wassalam duwaata a ye, puru Alqur'aanoo a ye a fasaroo loŋ. Wo le siita a niŋ a la taaɲoolu be kacaa la. I ye bundaa konkoŋ من أبواب العلم، من مسائل العلم. I ye bundaa konkoŋ. Wo le mu i kacaata bundaa la, ka bo londoo la bundaa to, miŋ keta التمتع بالعمرة في الحج. Hiji ɲaa doo lem i ka a fo miŋ ye التمتع. Abdullah ibn Abbas, a tarata nuŋ ka a je ko التمتع, wo le mu waajiboo ti, miŋ ye a loŋ ko musilimoolu bee ɲaŋ na wo le ke la. Wo le mu i ye taa umra la, walla i ye taa hijoo la, i ye a dati niŋ umra la, niŋ i ye umra bandi, i ye i la suwo kono faanoolu duŋ, i ye i la ihraamoo bondi, fo janniŋ i be a fo la hiji karoo, a tili seyi, i ye i la ihraam faanoo duŋ kotenke ka taa hijoo la. Abdullah ibn Abbas, a tarta nuŋ ka a je ko ɲiŋ ne mu waajiboo ti, miŋ ye a loŋ ko hijilaalu bee ɲaŋ na wo le ke la. Baynama lonnaa doolu ye a waali ka a tandi ko a maŋ ke waajiboo ti. I ye ɲiŋ bundaa le kacaa. A ye miŋ moyi kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam, a ye wo saata jamaa moolu ye, munnu be siiriŋ wo dinkiraa to. Doo wulita kafoo kono, a ko a ye ko bari, jaŋ moyi de, a ko a ye bari, nte ŋa miŋ moyi Abubakar la, ŋa miŋ moyi Umar la, a maŋ ke ɲiŋ kumoo ti, i ye miŋ muta kiilaa bulu, sallallahu alayhi wa sallam. Wo tumoo le a wulita a la fudoo cika. A ko i ye ko, يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء. أقول لكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون قال أبو بكر وعمر. A ko i ye ko a sutiyaata doroŋ, anduŋ a be tariyaa la fanaŋ de, beroo ye bo saŋo santo, ka ali bee halaki. I ko a ye muŋ ne mu? A ko i ye ko, n ka a fo ali ye ko kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, teŋ niŋ teŋ, doo ka wuli ali kono, ali ka a juubee, ali maŋ a fatandi, a ka a fo n ye ko bari Abubakar aniŋ Umar ko teŋ. Saayiŋ ali jaŋ juubee, niŋ n ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, ɲaŋ na jumaa le kumakaŋo le naati la? N ko i ye ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, ite ka a fo n ye ko haa, ali ŋa muru keebaalu be miŋ kaŋ nuŋ, keebaalu kunuŋ, keebaalu, kununkoo keebaalu, ali ye wolu taalu tu jee, muŋ keta kiilaa ti alayhi salatu wassalam, aniŋ a la sahaaboo. Ali a juubee fo ɲiŋ tilinta le. Rawda kaŋ kili ɲiŋ kuwo le to. Wo le mu sunnoo koyita fer. I ko moolu ye ko hani, i ye mooroolu neŋ jaŋ ne, i ye alifaalu neŋ jaŋ ne. Ali ye jumaa le moyi ka alifaalu neŋ? Alifaa kiliŋ maŋ neŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ nendiroo keta ka bo alifaalu to, ka i neŋ, a loŋ ko a bota alitolu la karoo le. Bari ahlu sunna, i nene maŋ alifaa kiliŋ neŋ. Niŋ nendiroo keta, i ye minnu neŋ, wolu jarita ka neŋ. Minnu ye i la baaroo bee ke korite ti, ka hadamadiŋolu faa, ka musoo niŋ a kee talaa, ka fondinkewolu ɲaamandi, mansakundaa wo mansakundaa wulita, itolu daa bi jee le, i ye coup d'État ke le. Baa itolu le ka baaroo dadaa wolu ye. Wolu jarita ka neŋ. I ka Alqur'aanoo taa, ka musoolu la yilisoo taa, ka Alqur'aanoo safee a la, i jarita ka neŋ, i ye Ala le neŋ. Moo wo moo la alifaa keta wo ɲaama, a loŋ ko i la alifaa jarita ka neŋ, a kuriyaata ka tambi Firawuna. Ɲiŋ ne mu ntolu la kiliroo ti. Bari minnu siita karantaalu to, i ye moolu karandi kitaaboolu la, jumaa le be haaɲi la wo kaŋ neŋ, i maŋ halaki? Ali wolu neŋ, ali ye a juubee, ali te halaki la. Bari moolu miŋ ye a loŋ ko i ka funti ka taa sali keeraa, niŋ i bi taa, i niŋ safee baalu le ka taa, niŋ i niŋ musoo benta, comme musoo be kuliyaariŋ, a be konomaayaariŋ, i ka a fo a ye ko jenke siloo la. Baawo niŋ m be siloo kaŋ, niŋ musoo te beŋ na, miŋ ye a loŋ ko a be harijeriŋ, imma a ye faa, wala a la wo harijee si tiɲaa. Moo kendoo le wo ti. Moo kurumbaa. Niŋ a bota naŋ sali keeraa to, dindiŋolu bee i ka i muta le, moo te haaɲi la ka a bendu. Dindiŋ wo dindiŋ borita ka keebaa bendu, ka a fo alifaa naata, a miniŋ daamiŋ, a si jaawoo loo dulaa to. Ayyu khayrin hada? Muŋ kayiri le ɲiŋ ti? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ dindiŋolu ka tuluŋ. Niŋ a bota naŋ misiroo to, dindiŋolu ye a bendu. Niŋ a bota naŋ sali keeraa to, a la dimbaalu ye a bendu. A tarta nuŋ a be moolu salindi kaŋ, Hasan walla Huseyin, a jimita, wo naata a seleta a koo to. A niŋ dindiŋolu ka maa teŋ. Alitolu la alifaalu, ali ka miŋ fo, i niŋ dindiŋolu ka maa ɲaamiŋ, niŋ a bota naŋ dulaa to, taama dulaa to, kafu dulaa to, niŋ a ka naa, i ka dindiŋolu bee muta le, i ye i siisi, i ye i soroŋ. Alitolu ko ali be kiilaa alayhi salatu wasalam na sunnoo to. Kiilaa juubee a niŋ dindiŋo, a jimita, a sujuuta, dindiŋo naata, a seleta a koo to. A ye a ke suwo ti, a ye a ke seleŋ kaŋ feŋo ti. Kiilaa alayhi salatu wasalam, a naata sujuudoo mendi, fo sahaaba doolu ka i kuŋo wulindi ka a juubee muŋ ne be keriŋ. Niŋ miŋ ye a kuŋo wulindi, a ye a je ko je Hasan walla Huseyin, wo le be a koo to, wo fanaŋ ye muru a la sujuudoo to. Kabiriŋ a pareta, wo pareta a la wo tuluŋo la, a jiita a kaŋ, wo tumoo le kiilaa alayhi salatu wasalam, a ye a la wo sujuudoo wulindi. A pareta a ko, n na dindiŋo ye n ke seleŋ kaŋ feŋo ti, n maŋ lafi ŋa a hawujandi, wo le ye a tinna sujuudoo meeta. A niŋ dindiŋolu ka maa teŋ, alitolu ka alifaalu miŋ fo teŋ, i ka dindiŋolu maabo, niŋ wolu bota naŋ taama dulaa to, walla i bota naŋ sali keeraa to. Yoo, alitolu ko ŋa muru. Gambiyankoolu, ali i baŋ fer, ali kana muru. Wallahi, niŋ ali muruta kasaaroo le. A misaaloo be ko, m be ko m bi taa Banjul, ŋa siloo muta, fo m be aajoo je kaŋ. Doo wulita kafoo kono ko hani, ali ŋa siloo taa kuu, n na alifaalu, niŋ i ka naa Banjul, niŋ i ka taa Banjul, i buka ɲiŋ siloo taa. Ali la misaaloo be teŋ. Moo wo moo bulata i nooma puru ali ye taa Banjul sila doo muta, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ batandi duniyaa aniŋ laakira. Alamaa Ala ye n ali tanka wo bataa ma. Abdullah ibn Abbas, a ye ɲiŋ ne fo moolu ye. A ko, n ka a fo ali ye ko kiilaa ko, ali maŋ n jaabi feŋ na, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a maŋ ke Abubakar aniŋ Umar. Yoo, ɲiŋ ustaadoolu, ɲiŋ sibiri saameŋ kaŋ, i ka a fo i ko kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, alitolu maŋ n jaabi feŋ na niŋ a maŋ ke n faaɲolu ko. Wo si tiliŋ baŋ? Hee, ali a bula mansakundaa ye ali faasaa. Bari a kana daŋ Gambiya mansakundaa dammaa ye ali faasaa. Bari duniyaa mansakundaa bee ye ali faasaa, ali ti taa. Billahi, wallahi, tallahi, a te tu la. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda. Ate le ye a la kiilaa kii ɲiŋ kandoo la, a ye kandoo dii a la, liyuzhirahu ala dini kulli, puru a si lankenema, a si tara diinoolu bee santo. Walaw karihal kafirun. Hani kaafiroolu balanta. I ye a loŋ Ala la wo kumoo te baayi. Abadan. Gambia mansakundaa ye a faasaa, no problem. Miniti dantaŋ ŋa wo le dii ali la, tili dantaŋ ali be boyi la duuma. Because ali niŋ miŋ naata a maŋ ke tiliŋo ti. Bari itolu maŋ a tinna n ka diyaamu. Waati wo waati n ka ɲiŋ fo ali ye. Alitolu le ye a tinna i ka alitolu miŋ dooliŋ. I be lafiriŋ ali ye bula i nooma, ali ye semboo dii i la, ali ye a loŋ ko sembe nene te tara la ɲinnu bulu. Niŋ a sotota fanaŋ a loŋ ko a te mee la. Wallahi, ko kiilaa alayhi salatu wassalam tarata nuŋ ɲaamiŋ, a bataata a niŋ a la sahaaboolu, bari muŋ ne naata ke, wo bataa bee naata wuli i kaŋ. Alamaa Ala ye ɲiŋ diinoo faasaa. A ye n bula moolu kono miŋ ye a loŋ ko n be ɲiŋ diinoo faasaa la. Baawo minnu ye a faasaa, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kiisata. Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, i lamoyi, i ka a loŋ ko ntolu ka miŋ fo a maŋ ke ko ntolu la kumakaŋo le, alifaa baalu la kumakaŋo le ɲiŋ ti. I lamoyi Shafi'i, Muhammad ibn Idris, ŋa a miira ali ye a kalamuta. A ko, ajma'a al-ulama. Jaŋ moyi de. Ajma'a al-ulama ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam lam yakun lahu an yada'aha liqawli ahadin. A ko lonnaalu bee kambenta, i bee. I kambenta muŋ ne la? A ko moo wo moo, kiilaa alayhi salatu wassalam na sunnoo koyita i ma ko, yaarafa ɲiŋ kuwo, kiilaa ye ɲiŋ ne fo jee, sallallahu alayhi wa sallam. A koyita i ma fer, a koyita i ma fer, a seneyaata i ma fer. A ko lonnaalu bee kambenta ko a te daa la wo moo ye, a ye kiilaa la sunnoo tu jee, a ka taa moo doo la kumoo ɲika. A maŋ seneyaa. Kiilaa la kumoo fele, ite ko afaŋ ko, sirifoo ko, mooroo ko, carnoo ko, ite bota miŋ? A niŋ daa jikoo faŋo maŋ taa, a maŋ ke nendiroo ti, bari a niŋ daa jikoo, a niŋ yar maŋ taa, a maŋ ke daa jikoo ti. Ŋa misaaloo kosi, n be sansaŋo miŋ kono, niŋ mudiroo ko teŋ, fo nte Ustaz Kenseng, fo a be daa la ɲaŋ ŋa laŋ ko hani taaliboolu ye ke teŋ. Baynama mudiroo ko taaliboolu ye ke teŋ. Niŋ moo ye n tara jee, a be muŋ fo la, i maŋ i faŋ loŋ. A be wo le ɲaama fanaŋ, niŋ n ko moo ye ko kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, ustaadoo ko kiilaa ko i ye ko, ite naata i ko afaŋ ko, i maŋ i faŋ loŋ. A maŋ ke nendiri ti. Wallahi, i maŋ i faŋ loŋ. Jumaa le mu kiilaa ti, alayhi salatu wassalam, aniŋ jumaa le mu ɲiŋ afaŋ ti? Jumaa le mu ɲiŋ seriɲoo ti? Fo ali maŋ soŋ ɲiŋ kumoo la n ka miŋ fo baŋ? Ɲiŋ ne mu diinoo ti, n ka Ala batu miŋ na, n te muru la kooma fo kaburoo to. Alamaa Ala ye n niŋ ali sabatindi. N te alifaa dooyaa la, n te alifaa neŋ na, niŋ alifaa benta bulu fula n be wo le dii la. Bulu fula, niŋ a ye n kii n be bori la fo n na samatoo ye kuntu, fo niŋ a ye n kii Ala sooko la, n si a fo a ye n baŋ, n ti taa. Imam Malik rahimahullah, baawo ntolu ka a fo ko nte mu Malik kundankoo le ti, i lamoyi Imam Malik ye miŋ fo. A ko, ma minna illa raddun wa mardudun alayh illa sahiba hadha al-qabr. A ko moo maŋ tara ntolu kono, fo a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si kumoo murundi, i si kumoo murundi a kaŋ, niŋ a maŋ ke ɲiŋ kaburu tiyo ti. Imam Malik le ka a fo diyaamu, ma minna, a maŋ moo tu. Minnu naata kiilaa koolaa, sallallahu alayhi wa sallam, fo janniŋ yawmal qiyama, a be i bee la le, a maŋ moo tu. Ma minna illa raddun wa mardudun alayh illa sahiba hadha al-qabr. Hadamadiŋ kundaa, jina kundaa, moo ti jee, fo niŋ a kumata, a si doo murundi, i si doo murundi a kaŋ, niŋ a maŋ ke ɲiŋ kaburu tiyo ti. A naata kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na kaburoo coodi. N baadiŋolu, ka a sutiyandi. Ali a loŋ ko kiilaa alayhi salatu wassalam, moo wo moo ye a la sunnoo je, I ye a la kumakaŋo moyi kuu to, i ɲaŋ na wo le sabatindi la. Moo-wo-moo wulita, a ko a be wo bayi la, a waajibiyaata musilimoolu bee kaŋ, i ye kafu ɲoo ma, i ye a maarii kelendi, ka a tandi a la ko i ka feŋ ne bayi, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka bayi. A maŋ ɲaŋ na ka bayi. Wo le ye a tinna Imam Ash-Shafi'i, bari janniŋ Imam Ash-Shafi'i, Abdullah ibn Abbas la kumakaŋo ŋa miŋ seyinkaŋ jaŋ, a be wo le bundaa to. A ye moo le je miŋ ye a loŋ ko a ye kiilaa alayhi salatu wassalam na sunnoo murundi moo doo la kumoo kaŋ, a ko i ye wallahi a sutiyaata beroo ye jiyalu kaŋ, a ye ali halaki. Imam Shafi'i a ye ɲiŋ ne fo, Imam Malik rahimahullah a ye ɲiŋ ne fanaŋ fo. I lamoyi Ahmad la ibn Hanbal a ye miŋ ne fo. A ko, عجبت لقوم عرفوا الإسناد وصحته ويذهبون إلى رأي سفيان. A ko moo doolu la jaakaloo warata. Nte jomoo le i la kuwo la. I la kuwo ye n jaakali, a ye n kuŋo sii. I ko a ye moo jumaa? A ko moolu miŋ ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la kumakaŋo a ko i teema feri ko a sahiyaata. Ceenoo, silsilatul hadith. Ceenoo miŋ ye a loŋ ko wo le kiilaa alayhi salatu wassalam na hadiisoo siti, fo a futata kiilaa ma alayhi salatu wassalam, i ye a kalamuta ko ɲiŋ isnaadoo, ɲiŋ ceenoo a bee be sahiyaariŋ, a sahiyaata, a sabata kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa i ka wolu landi jee yuk, i ye taa moo doo la kumakaŋo taa, miŋ be ko Sufyanu Thawri. A ko wo ye jaakaloo warata baake. A be wo le ɲaama, ɲiŋ bii jamaanoo fanaŋ, a be n jaakali la baake. N ko i ko kiilaa ko, i ko n ye sirifoo ko. N ko i ko kiilaa ko, i ko n ye ko afaŋ ko. N ko i ko kiilaa ko, i ko n faa ko. Wallahi, kuma te jee miŋ ye n jaakali ka tambi ɲiŋ moolu. Hadamadiŋolu bee be dawuŋ na yawmal qiyama. I ye taa Adama, Adama ye lanjuroo dii. I ye taa Nuh, Nuh ye lanjuroo dii. I taata moo-wo-moo la annabiyomoolu kono, i bee ye lanjuroo dii. Fo i ye futa kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, a ko nte le taa mu, ana laha. A ye wuli, a ye sujudoo ke a maarii ye. A maarii ye too dii a la, a ye Ala jamu, jamuriɲaa la miŋ ye a loŋ ko, tenturiɲaa la miŋ ye a loŋ ko, moo nene maŋ a tentu a la. Ala ko a ye ko wuli, i kuŋo cikandi, i ye n daani ŋeeso. Sallallahu alayhi wa sallam. N ka wo fo ali ye ka a fo n ye ko haa, alifaalu be miŋ kaŋ. Jumaa le mu ali la alifaalu ti, niŋ a maŋ ke kiilaa ti, sallallahu alayhi wa sallam? Ɲiŋ jooni deŋo kiilaa maŋ a loŋ. Ɲiŋ gamoolu kiilaa maŋ a loŋ. Ɲiŋ Alqur'aan karaŋolu kiilaa maŋ a loŋ. Ɲiŋ mooriyaa la kiilaa maŋ a loŋ. Ali be mooriyaa miŋ na buŋolu kono, ali be wo le bula la. Niŋ wo nteŋ ali be dooyaa la le. Fo ali maŋ a je i maariɲolu ka dooyaa luŋ wo luŋ. I be dooyaa la fo yawmal qiyama, niŋ i maŋ ɲiŋ mooriyaa bula. Ɲiŋ ne mu n ka ali kili miŋ to. I si keebaa baa je, a tiyo koyita, a ka faniyaa fo puru moolu ye a cikandi, i ye a warandi. Doo ye a fo n ye radio to kunuŋ. A ko, moo doo le ko i la mooroo, i la afaŋ, i la karamoo, a ye a la naafoo wuraŋ. A kuntu. Markee bi jee. A ka a fo a la taaliboolu ye ko, ali ye ɲiŋ markee je deŋ, ŋa a soto Gazwatu Badr le kono. Ittaqillah. Sila Ala la. A lafita a fo la moolu ye ko a niŋ kiilaa alayhi salatu wasalam kafuta, i taata Gazwatu Badr. I ɲoŋ wuloo te keeriŋ. Ali ka soŋ wo la, ka a fo, he, a faŋ, kana je teŋ de, a maŋ bereta bari ke, a maŋ maabee. Hani kunuŋ a maŋ maabee. Muŋ ne ye a tinna ntolu ŋa a loŋ? Moo wo moo, hani jiine kundaa, niŋ i naata ko n ye ko, kiilaa alayhi salatu wasalam na beŋ doo le maabeeta a la, n be a fo la, mooroo, i maŋ tooɲaa fo. Hani a ka tii a ka naa. Ŋa a je a ka saŋo yele a ka duŋ, n be a loŋ na ko wuloo le mu. Ali ye a loŋ muŋ ne ye a tinna? Ŋa feŋ ne muta kiilaa bulu, sallallahu alayhi wa sallam, miŋ ka a tandi ko wo nene te possible. Luŋ doo a ye moolu salindi subaa la. Subaa. A ye a ɲaa tiliŋ moolu la, a ko i ko bii, ka bo bii la, niilamaa kiliŋ te jee bankoo kaŋ jaŋ. I lamoyi ɲiŋ hadiisoo la. Ka bo bii la, niilamaa kiliŋ te jee, muŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a si baluu fo sanji 100 ye a tara koteke. Wo sanji 100 be baŋ na daameŋ, i ye a je ko sahaaba doo le labanta faa la, i ka a fo a ye Abu Tufayl. Sanji 100 be baŋ na daameŋ. Lonnaalu ye a bee safee, i ye a taarikh. Saayiŋ wo kotoo mu ɲiŋ ti ko moo te baluu la wo luŋo, sanji 100 koolaa a ye tara baluuriŋ, sakantumaa bii jamaanoo. I ka a fo n ye ko Gazwatu Badar, m be nuŋ jee, ɲiŋ marke ŋa a soto wo to. I maŋ sila Ala la. Puru moolu ye i cikandi doroŋ. Moo wo moo taata puru moolu ye i cikandi ɲiŋ siloo la, i be i bee fayi la le. Muŋ ne ye a tinna, a bi naa koyi la moolu bee ma ko i mu wuloo le ti. Alamaa Ala ye n tanka dooyaa ma. Kabiriŋ Imam Ahmad ibn Hanbal a ye ɲiŋ fo, a ye aayoo karaŋ fi surati Nur, a ko, فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Moolu si hakkiloo tu, miŋ ye a loŋ ko i ka kiilaa waali ɲooyaa, sallallahu alayhi wa sallam, janniŋ fitinoo be i soto la. I ko a ye muŋ ne mu fitinoo ti? A ko wo le mu kaafiriyaa ti. Alamaa Ala ye n tanka kaafiriyaa ma. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. N baadiŋolu, ŋa Ala tentu subhanahu, ate miŋ jarita ka tentu. N be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye. A niŋ a la dimbaalu, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaa nooma fo janniŋ alkiyaama looluŋo. Gambiyankoolu, moo kana bori n na kumakaŋo la. I la mooyaa la, Ala ye i so hakkiloo la, niŋ a tilinta a taa, niŋ a maŋ tiliŋ a fayi. Ala ye i so hakkiloo la. Ala ye i so hakkiloo la. Kiilaa alayhi salatu wassalam, kuffaaru Quraysh, i taata i ka ɲoo dandala, moo kana taa ka a lamoyi. I la moo doo bi jee, a ko hani nte bi taa la le. N be n tuloo dii la a la le. Hakkiloo be n na, moo te n neenee noo la, moo te n hakkiloo suuɲaa noo la. Ŋa a juubee a be muŋ ne fo la. Kiilaa alayhi salatu wassalam, niŋ moo naata, a ko a be koo la dii la, a ka a fo a ye hani sabati doroŋ, n ka miŋ fo i ye a lamoyi n hakkiloo la, niŋ a maŋ i ɲaa bo a murundi. Doolu fanaŋ na kumakaŋo dukare, niŋ audio futata i ma, kana a fo ko hani, nte buka ɲinnu lamoyi, i lamoyi a la dukare. A ke Ala kamma rek, i ye i lamoyi a la. Niŋ a maŋ i ɲaa bo, a fayi. Niŋ a maŋ i ɲaa bo, i ye a je ko a maŋ tiliŋ, a fayi. Moo doo ye n kili, a bota naŋ banta le, fo France, fo Spain. A ko n ye ko yamfa n ye, n tarta nuŋ ka i neŋ bari yamfa n ye. Wallahi, anduŋ a kiliŋ teŋ, a jamaŋ jamaŋ ne. Wo le ye a tinna a la nendiroolu, a buka ntolu sunu baake. Niŋ n ko a buka n sunu, bari hadamadiŋo le mu nte ti. Bari a buka n sunu baake de, a buka n woori baake. Bari n ka balafaa soto n naaɲoolu ye, n faaɲoolu ye, n kotooɲoolu ye. N ka ali kumandi ka taa siloo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be koyiriŋ ferko tiloo, doolu ka naa ka ali buloo muta ka a fo ali kana bula i nooma. Ɲiŋ ne ka n sunu. A ko n ye ko nene maŋ i la audio moyi doo to, i la kawandoo nene maŋ a moyi. Niŋ a futata ŋa a je ko Ceebu Caŋ ne, n ka a delete le. Niŋ moo ye a send groupe to, m bee le ka a coocoo. M buka lafi ka a lamoyi. M buka lafi. A ko n ye fo luŋ doo n ko m batu ŋa a lamoyi, ɲiŋ ka muŋ ne fo bii. A ko kabiriŋ ŋa a lamoyi, n naata doo fanaŋ play. N naata doo fanaŋ play. Luŋ wo luŋ saayiŋ niŋ n ka taa dookuwo la n ka a lamoyi. N ko n sondomoo to, moolu ka a fo ko ɲinnu ka keebaalu le neŋ, nene maŋ nendiroo moyi kabiriŋ ŋa a dati ka a lamoyi. Wo luŋo, 300 dalasi credit a ye wo le kii n ye. A ko n ye yamfa n ye Ala kamma. Ali be siloo miŋ kaŋ, m be wo siloo le kaŋ. Kuwo seneyaata le, ntolu maŋ Alfaa neŋ de, m maŋ Sheriff neŋ, Sherifoolu maŋ ke ntolu jawoo ti, mooroolu maŋ ke ntolu jawoo ti. Ali ye a loŋ jumaa le mu ntolu la jawoo ti, miŋ ka m bantambili puru ka ɲiŋ sunnoo fo. Itolu le jawuyaa duŋ i teema. Anduŋ moo te ɲiŋ bantambili noo la. Niŋ a tara a si bantambili noo, dennu a te futa la ntolu. Kee kende jamaa, jambaari jamaa, i loota a ɲaato, i maŋ a bantambili noo. Kiilaa ko, walla Ala ko tabaraka wa taala, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Ala ko wallahi, ŋa n kali i Maarii la, ɲinnu te dankiniyaa la muk, Fo niŋ feŋ dunta i teema, i ye naa, i ye ite waliŋ, i ye kiitiyo ke i teema. Ɲiŋ mu daliiloo ti ko niŋ ite maŋ soŋ sunnoo la, liimaaniyaa te i bala jaatoo kono. Moo muŋ ye a loŋ ko, niŋ i ko Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ye kamfaa, i la sisoo, a juubee kuu, liimaaniyaa te jee. A si ke noo i mu naafikoo le ti, a kata i ye a bondi i sisoo ti. Baawo nte maŋ a fo ko n faa ko, nte sonta ko, Sirifoo le fisiyaata nte faa ti, nte sonta wo le. Ate le fisiyaata n faa ti. Wo le ye a tinna n maŋ n faa fo, n ko jumaa? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saayiŋ i ka muŋ ne kamfaa? Niŋ a tara ŋa n faa le fo, i ko woto ɲiŋ lafita n faa le jindi la, ka a faa selendi, a te ke la jaŋ. Moolu si a fo ko tooɲaa le. Muŋ na i ka i faa fo, i maŋ soŋ wandi faa ye fo? Bari n maŋ n faa fo, n ko Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam. I ka muŋ ne kamfaa wo to? Alamaa Ala ye n na sondomoolu jaara. N be daŋ na daamiŋ, ali si yamfa. Ala ko, اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. Ala ko, أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم. Ala ko, ali nooma saataroo ke, feŋ na i ye muŋ jindi ali kaŋ, ali kana nooma saataroo ke muŋ maŋ ke ate ti. A koyita le. Ntolu ko Ala ko, Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam. A danta. Kana a fo n ye ko a faŋ ko, mooroo ko, n faa ko, i faa tarta miŋ kaŋ. Niŋ n lafita a loŋ na fo a kaatita, a maŋ kaati, n ka muru Alqur'aanoo to aniŋ sunnoo. Niŋ a niŋ a benta, n ka a loŋ ko i faa be sila kendoo le kaŋ. Niŋ a niŋ a maŋ beŋ, n ka a fo Alamaa Ala yamfa i faa ye, bari a maŋ beŋ. Muŋ ne mu wrong-o ti jaŋ, muŋ ne mu mistake-o ti jaŋ? Batu ŋa a seyinkaŋ, a si ke noo i maŋ a moyi baake. I faa be miŋ kaŋ, niŋ n lafita a loŋ na fo kesoo lem, n ka muŋ ne ke? N ka muru Alqur'aan aniŋ sunna. Niŋ ŋa a je ko i faa, a ka miŋ baara nuŋ, a be siloo miŋ kaŋ nuŋ, aniŋ Alqur'aanoo taata teŋ, i ye ɲoŋ muta teŋ, n si a fo, masha Allah, alifaa kende le ɲiŋ ti, lonnaa lem, a ye sunnoo balundi, a ye diinoo balundi. N se duwaa a ye. Bari niŋ ŋa a je ko i faa be miŋ kaŋ, aniŋ Kiilaa alayhi salatu wasalam na sunnoo, aniŋ Ala la kitaaboo, i taata teŋ ne, i maŋ beŋ fereŋ, i waalita, n be a fo la ko Ala yamfa faamaa kaari ma, a maŋ beŋ. Ɲiŋ ne mu n na diinoo ti, anduŋ ite n bondi noo la ɲiŋ to. Wallahi alladhi la ilaha ghayr. Hani ali ka n kuntuŋ kuntuŋ, ali nene te n bondi noo la ɲiŋ to. N ka Ala daani ŋa faa wo kaŋ. Ŋa faa walla i ye n faa a kaŋ. Bari n kana bo siloo to. Alamaa Ala ye n niŋ ali sabatindi. Ala ko subhanahu, ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Bari janniŋ wo, n se imaam doolu la kumakaŋo naati. Muŋ be ko Imaam Shafi'i, a ye kuma doo fo jaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ kummaayaata baake. Pour ŋa a saataa le, ali ye a loŋ ko ntolu buka ɲiŋ fo, alifaalu le ka ɲiŋ fo. Imaam Shafi'i ɲaadi, i lamoyi ŋa a karaŋ. نصا كما ذكر. A ko, إذا وجدتم في كتابي خلاف سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخذوا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعوا ما قلت. Aji. Batu ŋa a seyinkaŋ. إذا وجدتم في كتابي. Niŋ ali ye feŋ tara n na kitaaboo to, n na safeeri feŋo to. Imaam Shafi'i le ka ɲiŋ fo de. Moo te a buloo wuli noo ko nte le siyaata Shafi'i ti de. Ali ka faaɲoolu miŋ fo, Imaam Shafi'i le siyaata wolu ti de. Imaam Shafi'i le ka ɲiŋ fo. إذا وجدتم في كتابي. Niŋ ali ye a tara n na kitaaboo to ŋa miŋ safee. خلاف سنة رسول الله, miŋ ye Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na sunnoo waali, a la kumakaŋo, a ko, فخذوا سنة رسول الله. Ali Kiilaa la sunnoo taa, ودعوا ما قلت, ali se landiroo ke ŋa muŋ fo, ŋa miŋ safee. What is the problem? Muŋ ne mu problemoo ti? Fo ɲiŋ kumoo maŋ tiliŋ baŋ, ali niŋ Ala teema? I lamoyi a ye miŋ fo, a kiliŋo de, Imaam Shafi'i. A ko, إذا صح الحديث بما يخالف قولي فاضربوا قولي الحائط. Niŋ hadiisoo sahayaata, a ye waaliroo ke feŋ na ŋa miŋ fo n na kumakaŋo la, a ko ali n na kumakaŋo taa, ali ye a busa buŋo la, a ye taa. Ɲiŋ ne mu diinoo ti, n ka Ala, kana a fo n ye n faa ko. Kana a fo n ye sirifoo ye ɲiŋ ne fo. I ka a fo n ye ko n faaɲoolu ye ɲiŋ ne baa. Fo ali taa, ali faaɲoolu le taa mu ɲiŋ diinoo ti. Ɲiŋ kumoo le ka ali dimi, ali ka a fasari ko i ka keebaa le neŋ, nene te keebaa neŋ. Ali a fo Rawdatul Majalis, ɲiŋ ne mu ntolu la kuliroo ti. A maŋ ke ko n ka alifaalu le neŋ. Karantaalu, ali a wulindi, Alqur'aanoo ye karaŋ jee, sunnoo ye karaŋ jee. Wallahi, n be n diŋolu kii la i ye naa karantaalu to. Kuluroo bi jee, daajikoo bi jee, n sonta. Bari sunnoo, sunnoo, ŋa wo le kanu ka tambi n baa niŋ n faaɲoolu la. Imam Malik la kumakaŋo ŋa wo fo nuŋ. A ko jaŋ, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa naa n na aaya labaŋo to. Ala ka a fo daamiŋ, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ali kana tiɲaaroo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a dadaaroo bandiŋo koolaa. A dadaaroo bandiŋo koolaa. I ye a dadaa le already. Gambia, diinoo be taa kaŋ kuu, walillahi alhamd. Sunnoo be janjaŋ kaŋ. Sunnoo be janjaŋ kaŋ. Sunnoo moolu be a taa la le. I be a taa la le. Because i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna, a niŋ hakkiloo taata le. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye feŋ wo feŋ naati, a niŋ hakkili kendoo taata. Wo le ye a tinna mufakkir, walla i ka a fo miŋ ye al-mustashriq. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ka naa Islaamoo study, bari i maŋ ke muslimoolu ti. Kiliŋ tubaaboo, a ye safeeroo ke. A ko nte be laariŋ ko ɲiŋ diinoo a be duniyaa bee beŋ na. I ko a ye ko muŋ ne ye a tinna, a ko ɲiŋ diinoo a niŋ hakkili kendoo taata. Wo la naa ali nene maŋ moo je, a ye duŋ ɲiŋ misilimiyaa kono, a ko n funtita. Naa ke moo dantaŋ ti, naafikoo. Miŋ ye a loŋ ko i lafita ka diinoo tiɲaa. Moo nene maŋ ɲiŋ sunnoo fanaŋ taa, wo koolaa i ye naa i ye a tu jee, a nene maŋ ke doo to, a nene maŋ ke doo to abadan. Aniŋ niŋ Ala sonta, ali nene te a je la fanaŋ. Alamaa Ala ye n tanka ka wo je. Baawo diinoo koyita i ma, a koyita i ma. I lamoyi Abubakar ibn Ayyash, a ye muŋ ne fo ɲiŋ aayoo to? Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ali kana tiɲaaroo ke ɲiŋ bankoo kaŋ a dadaariŋo koolaa. A dadaata. I lamoyi a ye wo tafsir ɲaadii, ŋa wo karaŋ i ye. A ko, inna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ila ahlil ardi wa hum fi fasadin. Fa aslahahumullahu bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. A ko, faman da'a, huna shahid, istami'. A ko, faman da'a ila khilafi ma ja'a bihi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, fa huwa minal mufsidina fil ard. Ŋa a jamfandi le, ali si yamfa. Ali ye a loŋ ko mandali ka hutuboo jamfandi teŋ. Bari bankoo be solariŋ, ali a juubee politique la karoo la problemoo bi jee. Diinoo la karoo la fanaŋ problemoo bi jee. Saayiŋ n be ke la ɲaadii? Ali a fo n be ke la ɲaadii? Journalistoo ŋa a moyi. A ko politikoo be problème ne, nendiroo bi jee. Ɲoo dankoo bi jee. N be jikiriŋ ko niŋ wo keta, n be diina tiyolu le kumandi la, i ye naa i ye diyaamu, bari diina tiyolu faŋo be problemoo kono. Saayiŋ n be ke la ɲaadii? Ali diŋolu la saama be ke la ɲaadii? Fo ali buka jee miira baŋ? Ali be bankoo tiɲaa la de. Ali be bankoo tiɲaa la, ali kana bankoo tiɲaa. Kabiriŋ a dadaata, kabiriŋ a tembeta, kabiriŋ kayiroo be keriŋ. Ali sila Ala la. Feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke palaasoo ti. Feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke daraja ti. Moolu ka diyaamu, i buka diyaamu Ala kamma. Moolu bee ka diyaamu ko ali lamoyi, nte le mu kaari ti. Palaasoo, duniyaa palaasoo, ali be bankoo tiɲaa. N be muru la miŋ kaŋ bii a maŋ soto. Alifaa ti jee, moolu si muru miŋ kaŋ. A si a fo moolu ye ko ali deyi, moolu ye deyi. Ali a fo n ye. A maŋ ke mansakundaa la karoo ti, a maŋ ke diinoo la karoo ti, a maŋ ke majlisoo la karoo ti. A bee tiɲaata. Ali te sila la baŋ? A siita le ŋa Ala daani a si kayiroo ke moolu ye. Niŋ wo nteŋ ka taa ɲaamiŋ, a maŋ koyi. Abubakar ibn Ayyash, a ko, ɲiŋ aayoo kotoo mu ɲiŋ ti ko Ala azza wa jal, a ye Muhammad kii, sallallahu alayhi wa sallam, banku dunkeelu kaŋ, a ye a tara i bee be tiɲaariŋ. Tiɲaaroo be i kono, i be tiɲaa kono. A ko Ala naata ɲiŋ bankoo dadaa Muhammad baa la kiyo la. Fo ali maŋ a loŋ ko Muhammad la kiyo, sallallahu alayhi wa sallam, wo le ye bankoo noorondi, lampoolu malata. I lamoyi a ye muŋ ne laa jee? A ko faman da'a, moo wo moo ye kiliroo ke, ila khilafi ma jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, fa huwa min al mufsidina fil ard. Moo wo moo ye kiliroo ke ka taa kuu to, miŋ ye a loŋ ko Muhammad maŋ kiliroo ke a la, a ko a si a loŋ ko wo maarii a be moolu le kono minnu be tiɲaaroo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ka gamoo miŋ fo, haa, n faaɲolu le gamoo ke, kiilaa ye gamoo kili mintoo? A ye a kili mintoo, ali a fo n ye. Billahi, ali nene taa jee. Alifaa doo ye a fo, a ko a niŋ alifaa doo benta, i la bankoo to lonnaa baa lem. A ko a ye ko ite bota miŋ? A ko a ye nte bota Saudi le. A ye muŋ ne ke? A ko a ye ko alitolu, ali maŋ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanu. A ko a ye subhanallah. I ka n tuumi. I ka n na bankoo tuumi. Muŋ ne ye a ye wo fo? A ko a ye ko duniyaa bee, i ka kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na mawlidoo juura, alitolu buka soŋ ka kiilaa la mawlidoo juura. A ko a ye wallahi ŋa n kali ko, ntolu maŋ a juurabaliyaa te tu, n maŋ a juura, feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke ko ŋa kiilaa le kanu, sallallahu alayhi wa sallam. Naam, ntolu maŋ gamoo tu niŋ a maŋ ke feŋ ti ko ŋa kiilaa le kanu ka tambi n faaɲolu la, minnu ye gamoo ke. Abubakar be nuŋ jaŋ, a maŋ gamoo ke. Umar be nuŋ jaŋ, a maŋ gamoo ke. Sahaaboolu be nuŋ jaŋ, a maŋ gamoo ke. Kiilaa alayhi salatu wassalam maŋ gamoo ke. A ko a ye ko ite faŋo n be i ɲininkaa la ɲininkaari kiliŋ na. A ko a ye ko haa, bisimilla. A ko a ye saayiŋ gamoo, Ala batoo lem fo Ala sookoo lem? Alifaa ɲiŋ, lonnaa ɲiŋ ko a ye ko haa, Ala batoo lem. A ko a ye silaŋ Ala batoo lem, kiilaa ye a loŋ ne fo a maŋ a loŋ? A ko a ye haa, a ye a loŋ ne. A ko a ye silaŋ kabiriŋ a ye a loŋ, a ye a futandi le baŋ fo a maŋ a futandi? A loota a maŋ jaabiroo dii noo. Ali ye a loŋ muŋ ne ye a tinna, niŋ a ko a ye a futandi, kitaaboolu fele, minnu ye kiilaa la kuwo bee safee, sallallahu alayhi wa sallam, a funtindi, a te a funtindi noo. Niŋ a ko a maŋ a futandi, n be a fo la a ye ko yoo, Ala batoo fele, kiilaa ye miŋ loŋ, a maŋ soŋ ka a futandi, woto a ye moolu jamfaa le, fo a maŋ moolu jamfaa? A te haaɲi la ka a fo ko a ye moolu jamfaa. Baawo kiilaa nene maŋ moo jamfaa. Sakantumaa ka a mantoo bee jamfaa. Ɲiŋ joonu deŋolu, ɲiŋ Alkuraan karaŋolu bee be wo le ɲaa, ŋa a tara alifaa bulu haa, Ala maa Ala yamfa faaɲolu ye, bari a maŋ ke diina ti. Wallahi, n te sila la, n ka kontaŋ ne faŋ niŋ n ka a fo ko a maŋ ke diinoo ti. N ka sewo le, because n ka miŋ fo ali ye a koyita n ma fer. Niŋ i ko diinoo lem, daliiloo naati. هل عندكم من علم فتخرجوه لنا، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Ali a naati. Ali te a naati noo la. Ali kana murundi kooma. Gambiyankoolu, ali kana soŋ Rawdatul Majalis a ye moolu murundi kooma. Rawdatul Majalis, n be ali kili la. N bee ŋa bambu kiilaa sallallahu alayhi wa sallam kooma, fo n bee si duŋ aljana, Ala maa Ala ye wo ke n bee ye. Konnanteyaamu be keriŋ n dammaalu teema, Ala maa Ala ye a baŋ kayira kono. Fitinoo miŋ ye a ɲaa tiliŋ, Ala maa Ala ye a murundi, a ye bankoo so kayiroo la. Problemoo miŋ be politikoo la karoo la, Ala maa Ala ye a dibeŋ, a ye i so kambeŋo la. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. N be yamfoo daani la ŋa hutuboo jamfandi ɲaamiŋ, haajoo le naata jee doroŋ, bari ali si yamfa n ye niŋ a ye moo wo moo toora. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حي على الصلاة.